Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to So Much Fun to Learn. Kali ini saya pengen ajak teman-teman untuk mempelajari soal benda yang bakal paling sering diganti pada saat kita menjahit, jarum. Sebelumnya saya punya cerita sedikit buat teman-teman. Pas pertama kali punya mesin jahit, saya kan masih buta banget. Terus katanya gini, kamu pakai jarum nomor berapa buat jahit? Dan saya tuh yang tiktok, maksudnya jarum nomor berapa? Emang jarum ada nomornya? Ada berapa nomor? Saya langsung panik dan saya nggak tahu, dan saya cuma bilang nggak tahu. Nah, dari situ saya pengen banget share ini. Saya juga punya beberapa pengalaman yang saya pengen bagi ke teman-teman semua. Oke, kita mulai aja yuk. Pertama-tama kayaknya kita kenalan dulu kali ya sama jarumnya. Yang pertama, jarum itu ada nomornya. Di belakang dari plastik dari tiap bungkus jarum itu ada penomoran. Biasanya sih yang paling sering ditanyakan sama penjualnya, cari nomor berapa itu, si nomor 9, 10, 11, 12, 14, 16 dan seterusnya itu sampai 18. Ada jarum 13 yang biasanya standar disertakan di mesin jahit yang kita beli. Penomoran itu sebenarnya datang dari si pembuatnya. Ada penomoran dari 8 sampai 19 itu asalnya dari Amerika, dan itu yang biasanya kita pakai untuk nanya ke penjual jarum ya. Tapi di depan nomor-nomor tadi yang nomor 8 sampai 19 itu ada nomor dari 60 sampai sekitar 120. Penomoran itu sama aja sebenarnya, cuman itu yang lebih familiar dipakai sama orang-orang di daerah Eropa. Makanya biasanya di bungkusnya nanti akan ada tulisan seperti ini, 70-09 atau misalnya 90-14. Berikutnya lagi kita akan mengenal bagian-bagian dari jarum. Yang tajam dan ada lubang untuk memasukkan benang itu yang bawah. Kemudian yang menghadap ke atas yang dimasukkan ke dalam mesin jahit itu adalah bagian yang agak lebih besar, agak lebih tebal. Nah, pada bagian yang lebih tebal ini ada satu sisi yang agak lebih rata dibandingkan yang lainnya. Kalau pas ganti jarum itu, sisi yang agak ratanya itu menghadapnya ke depan kita, bukan ke arah kita. Nah, di sisi yang rata itu juga sebenarnya kalau kita perhatikan ada nomor jarumnya. Jadi nggak usah takut, misalnya kita ganti jarum, terus jarumnya tergeletak, tercampur, terus kita, ya nggak tahu itu jarum yang nomor berapa gitu. Nggak usah takut, jadi sebenarnya di tiap jarum juga ada nomornya. Ada nomor, misalnya 100-16 kayak gitu. Terus ini ada ujungnya itu juga macem-macem. Jadi ada ujung yang tajam banget, itu biasanya di nomor-nomor yang kecil karena dikhususkan atau diperuntukkan untuk menjahit bahan-bahan yang woven atau yang dianyam. Sedangkan kalau yang nomor-nomor besar biasanya ujungnya agak lebih tumpul atau membulat, itu dipakai pada bahan-bahan yang dirajut seperti kaos, jersey, kayak gitu. Lanjut ke harga. Tergantung di mana belinya. Jadi kayak saya aja ini variatif. Ada tempat beli yang dia jualnya 8.000, ada yang jualnya 4.500 sampai 5.500. Yang sering bakal kita temui adalah merek jarum dari Singer. Ini yang paling mudah, yang paling gampang dicari. Oh iya, saya punya fun fact. Jadi sebenarnya jarum itu nggak mesti nunggu patah kok baru diganti. Kenapa? Karena jarum sebenarnya dipakai masa pakainya itu 6 sampai sekitar 8 jam. Jadi satu hari itu sebenarnya kalau kita bisa mengerjakan dari katakanlah siang sampai sore, itu satu jarum udah besoknya harus ganti. Karena biasanya sih jadi lebih tumpul atau nggak enak dipakai. Tapi biasanya sih saya nunggu patah bengkok dulu baru ganti. Atau misalnya mesti ganti bahan yang
beda tipe jarumnya, baru saya ganti jarumnya. Sekarang kita cari tahu caranya memilih jarum untuk bahan-bahan yang pengen kita jahit. Jadi sebenarnya di mesin jahit kita, jarum yang sudah disediakan itu antara nomor 13, 14, atau 12. Itu jarum yang sudah paling umum yang bisa kita pakai untuk jahit, seperti katun, kanvas yang tidak terlalu tebal, atau bahan-bahan yang umumnya kita temukan, misalnya kayak satin, kayak gitu masih bisa tuh pakai jarum nomor 12 gitu. Tapi yang membedakan adalah semakin besar nomornya, itu dia juga semakin tebal jarumnya gitu. Jadi kayak misalnya si angka 116, ini tuh berarti ujungnya itu besarnya kurang lebih 0,1 mm. Hampir 1 mm deng. Kalau 100 itu 1 mm. Kalau misalnya 70 itu berarti 0,7 mm. Nah, kalau misalnya udah segede itu, berarti si jarumnya itu lebih tebal, ujungnya juga tidak terlalu lancip, dan itu biasanya diperuntukkan untuk bahan-bahan yang juga lebih tebal atau jalinan benangnya lebih rapat, kayak gitu. Nah, semakin kecil nomornya, itu bisa dipergunakan untuk bahan-bahan yang lebih sheer atau lebih jatuh, seperti satin yang licin, atau misalnya sutra, krip, sutra-sutra rayon gitu, yang sutra-sutra sintetis gitu, semi sutra kayak gitu, pakainya nomor-nomor yang kecil kayak nomor 9, nomor 10 kayak gitu. Terus kita juga harus mengenali dua macam jenis kain. Yang satu woven atau yang dianyam, itu kira-kira seperti kipas sate, itu kan dianyam tuh. Nah, kalau misalnya jarum yang dipakai untuk itu biasanya di nomor-nomor yang lebih kecil, dari nomor 8, 9 sampai sekitar nomor-nomor 14. Untuk bahan yang satunya lagi yaitu bahan knit atau rajut, itu pokoknya segala jenis bahan yang agak stretch gitu. Jadi di situ dia mendapatkan stretchnya itu dari rajutan gitu kan. Jadi jalinan benangnya itu nggak satu lapis. Nah, kayak bahan kaos, jersey, terus misalnya yang dirajut-rajut itu jarumnya pakainya yang besar dan ujungnya itu nggak terlalu tajam, karena dia nanti fungsinya tidak merobek si bahannya, tapi lebih ke mencari celah untuk menembus si jalinan rajutannya, sehingga benang rajutannya tuh nggak putus. Biasanya yang dipakai untuk menjahit kaos adalah yang nomor-nomornya besar, 14, 16, 18 mungkin dipakainya buat jeans yang agak lebih berat dan lebih tebal, karena jarumnya juga lebih besar gitu. Ketebalan bahan juga jadi salah satu kriteria kita memilih jarum. Semakin tipis, jarumnya semakin kecil nomornya. Kalau bahannya semakin tebal, jarumnya juga lebih besar nomornya atau lebih tebal gitu jarumnya. Kita juga punya bahan-bahan yang spesial yang bukan dianyam atau bukan dirajut, seperti contohnya kulit. Kalau kulit itu kalau dijahit dia kan akan meninggalkan lubang. Memang ada jarum khusus, dia memang tugasnya melubangi, tapi cara melubanginya itu dia tidak membuat seperti sayatan yang jadinya nanti kalau ketarik sayatannya membesar. Dia kalau nusuk itu lubangnya tuh jadinya bulat gitu loh. Ini beberapa pengalaman saya dengan jarum yang sudah nggak enak dipakai. Dari patah, tumpul, bengkok, sampai patah yang pendek banget. 3 jarum pertama adalah jarum-jarum yang nggak kelihatan kalau sudah perlu diganti. Yang pertama itu tumpul, yang kedua ujungnya patah tapi tidak sampai ke lubang memasukkan benang. Yang ketiga itu kalau bisa terlihat di gambar, dia ujungnya sedikit bengkok. Yang keempat itu patah di bagian memasukkan benang. Kalau yang 4 ini yang sudah pasti ketahuan harus ganti jarum. 1 patah sedikit bengkok, yang kedua bengkok, yang ketiga dan keempat patah hampir separuh dari jarumnya. Oh iya, kalau patah, ujung patahannya dicari ya, jangan sampai terinjak atau kena tangan.
Oke, gitu aja. Semoga sedikit menambah pengetahuan kita sama-sama tentang jarum. Kalau ada yang kurang, kalau ada yang mau ditambahin, boleh ditulis di kolom komentar. Kalau mau nanya juga boleh ditulis di kolom komentar. Jangan lupa like dan subscribe kalau belum. Sampai jumpa di video selanjutnya. Assalamualaikum.